Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muntu ekkán fottí zonor ekkán hókolla Allaye sódkar duara jonnot ar de jahannam besakini goijjé buli hoór. Allar ebadot goillé Allaye macík muzuri de. Zodi Allar ebadot zodi nogorédde zodi óile Allaye ódode macík muzuri nodi, duniyar mesal adá di diyóre duñrai de. Noóikka, noóikka. Tóile yíanor mesal, aññí zodi honó uggúa zomidaror eçe ham gorídde zodi óile, zomidaror zodi serena zodi laf gorí di nofaillé, ek mac foijjonto ham goríyore eddine serena serena zodi aññí zodi laf gorí di nofaridde zodi óile, añáre beton hondú dibou? Añáre fura beton nodibou. Adá di beton di duñrai dibou. Yíayo duniyabi mesal zendila, endila Allar ebadotor mesal. Te yíanolla aññí fottí ek bái endere ekkán request goijjúm Allar waste. Zedún niki añár bidiyore fúniba, zedún báiyain ze decót asó, é decóttun aññí añár koumor hátere añáre bicí maincé request goijjé ekkán zagalla. Yíanor mazé onora fottí ekzone souk áñçaiyóre saiba, ar saiyóre óine noó, ze zeddúr faro eddúr modot gorí zaiba. Aijja añár górolla noó, añár bou fuaindólla noó, añár egana gucílla noó. Aññí de buzí dongor. Ziyán niki Pokthú Murguni asé, yíanor mazé endilla háite loite, soilte fitte, hondilla de duk far Ruáingga koumor mozulum ókkol, fua bura, hoicca juan. Iín aijja e hottó bát, bát dola gorí faillé salon dola gorí nofarer, salon dola gorí faillé bát dola gorí nofarer, duwa soil duwar gorí nofarer. Tóile endilla musibotor hálotor mazé soledde Pokthú Murguni. Tóile ei Pokthú Murguni yíanor mazé añára zedún niki Ruáingga koum dec bidecor mazé así, iínottú añáráttu hók boinné ei zagagánor mazé modot goríbolla. Añára zodi zaga yíanor mazé zodi añára zodi modot gorídde zodi óile, Allaye tarár usila loiyóre añáráre honókkan nejat di fare. Endilla duk fadde. Tóile écor zagar mazé aññí telifón mari kessú rifut saidde eçe, rifut loidde eçe, hotá yían añáre request gorí ek sátta, dui sátta foijjonto ór añáre e hotágan hoódde. Ki añár Ruáingga koumoré endilla mamla loiyóre zodi honókkan hotá hoilé bidiyo uddú hom sa, naras ói zagói. Mor báiyain, Allar waste honó báiyain naras noóiba e hotáganor mazé. Añára zodi Allar dórattú zodi basite mone hoilé, añáráttu hámaka ek bái zodi honó mikká zodi musibotot foijjé de óile, arek báiyottú dhákottú tíya goi foribó, musibotottú uddár goríbolla. Añáttu asé, tuáñttu nái. Tuñí honókkan musibotot foijjó, tuáñr muúntu añáttu zaiyóre tíyai fara foribó, zodi insaniyot tákile. Yíanolla bóli e hotágan hoó giyé, añárár zedún niki báiyain asó, eduggúne, hári ekzone zaga yíanot onora sek gorí sai, onora ze zeddúr faro eddúr modot goríba bóli aññí acá ummid gorír. Ar Ruáingga koumor torfóttu aññí ekkán request gorír. Tóile yíanor mazé endilla mamla kiyólla soler? Yíano aññí onoráre hoói. Ei Pokthú Murunir mazé yíantu yar age oinno oinno mikkáttu bazar sázar loi zaiyóre endilla sikuwari ókkol goríyore hái faijjé. Ehón ek fúça dó lori sori dó nofarer, zok de sikuwari goríbo, honókkan besakiná dó nosoler. Tó manúic uggúattu zorurot de, añárar decór mazé tó, añárar Arkanor mazé nun, baade sóil, dana duna iín kúrat bandi raké. Iínor eddur zorurot no táke. Tóile ehón iín uddúa kúrat bandi rakí no fare, rakí no fare tará. Kiyólla rakí no fare de? Ítarar bútore kessú zoloi ókkol hoilé sinó no onora? Eçé gasót mare de zoloi iín no abar. Hodin Ruáingga koumor bútore hodin, hodún toloi asé, hodún zoloi asé. E zoloi ar de toloi iíne Mogore góror femili óite dóri zedún niki hándan asé, hándanor beggún Mogore di félaiye. Yíanor hátere, biyair hátere, dulabaiyor hátere, boinzamar hátere, Mogore basaibólla, hábaibólla, luwaibólla, burhá zabai, añárar musolmanor ziyán niki ijjot de, ijjot zafaiyóre, iín zafaiyóre, Aikkafor cóoror mazé loi zai, bazar sázar gorabai, ar Aikkafor cóorot loi zai, tarár zorurot ziyán asé, yían furabaiyé de, yíanor mazé Bormar hókumote iín ekbar duibar folo goitté goitté tinbaror mazé dóri félaiye. Musolmanore cúzuk dil de yíanor mazé Mogore zehón, tará zehón der, tará zat óiyoré, basa uggúa óiyoré, ítarar dórmo uggúa óiyoré. Kiyá? Moge zulúm goríyoré Mog Bormar uzu théli diyé de tolla. Foila cúrur lóti jinosaid tará cíkaiyé, tará goijjé, Moge goijjé. Tóile tará gorí baade yó e Ruáingga musolmanor bútore hodin zoloi ar de toloiye burhá zafai zafai loi zaiyóre zehón taráre modot gorér, yíanottún taráre só Mog só dóri félaiye, bizinis bondó gorí félaiye, honókkan has karbar bondó gorí félaiye, yíanottú beca beci duk fadde. Tóile lakór mazé, házaror mazé ekzon ó buzíri. Ítalla bóli añára, onora uitarare mari féli faijjum né? Honó halotot no faijjum. Añára basíyoré, íinor nam geram fura detail asé. Íinoré basí, onora ítarare honó kessú modot no goríyoré, oinno ziín niki modot saádde, modot háibo de, endilla maincóre onora fottí ekzone modot goríba bóli acá gorí de. Tóile mor báiyain, añára Ruáingga koumor kessú kessú hása hásilotor dabai, hásilotor dabai bóle honímikká no besé. Ar zodi honó decór mazé zodi hásilotor dabai zodi besilé, ekkana gorí komenor mazé zanaiyó. Éntu óile dabai kessú añára Ruáingga koume loi zaiyóre, kiniyóre, e Poktú Muronit añárar Arkanor zobinor mazé kessú zoloi ókkolore, toloi ókkolore di faribán. Tóile hásilotor dara añárar koume edin duk far. Zar matá háte elóm cíkiyum, zar matá háte háram halal siniyum, endilla maincé zodi hárami nazayez ham gorédde zodi óile, añára tarár gozobe añára kessú gorí no farir, añárar rizikottu tong ói giyói, añárar honókkan aram biyarangottún bari giyé goi, añárar honókkan aibar hot ziyán accíl, yiánoré Allaye tuli loi giyói. Kiyólla bóli? Uitaralla bóli. Ze tará niki háram halal sináito de, endilla maincé háram halal no sinér, gairot raf óito de, musolmani córiyot mozin ekkán gairot táf óito de, endilla manúic doiyos ói gelói, ítarar dara Allaye añáráre rizik, aram biyaram, ín beggún homai di féille ar bec gorí di féille. Toi yíanolla bóli mor báiyain, mor bodda ókkol, onora ziín niki Arkanor zobinor mazé aijjó foijjonto Mogor tabbe bonor, baár decóttu kessú kessú kuñir ókkole tuáñrare hotábattára hoóiyoré Mogor dhula banar, Mogor kuñir banar, Mogor cúor banar tuáñrare. Honó hálotot tuáñrattu óito fare, e cúor boniyóre Mogor feçot za foribó, kuñir boniyóre Mogor feçot za foribó, Mogor dhula boni, Mogor beçiaindor fuain búa foribó, ar noóile Mogor beçiaindor tháñi hoddúa foribó. Zodi íinottú zodi basito mone hoilé, onora Arkanor zobinor mazé ziín niki Mogor tabbe gorór, tabbe iín bondo gorí felo. Tabbe iín bondo goríyore, onoráre Allaye, Allar Rosule ki hoiyé dé, Allaye ki hoiyé dé, Allar ebadot goillé jonnot faiba de yián beggúne de sino. Tóile Allar Rosule zendilla hoiyé, endilla onorár ham onorá goró. Toóu zodi iín eéngorí fúni, eéngorí báiyainde hoói, koume hoói, toóu zodi tuáñra nofúnodde zodi óile, tuáñra cómaz alok ói zogói, Ruáingga koumor nam bodoli félo, tuáñra Thóro Kiyáñgot zaiyóre dórmo gorógoi, tuáñrar nam oinno ekkán nam diyóre sologói. Tuáñrar loiyóre añáráttu mata noforibó. Ehón mata foredde de, ek lombor ma Ruáingga koumor nam diyó, dui lombor ma musolman diyon forisoi diyó. Etolla óito fare tuáñra musolmano no, Indu borgó yó no, dhairek Mog. Tuáñra begairot de tolla, tuáñrare endilla Mogor hotá hoiyóre tuáñrare hoó foredde. Tuáñralla bóli aziya hodún maincé duk far e Poktu elakar mazé. Hodún maincé duk far de. Noó farer thiañ foicá loi asé bere. Noó farer lori soriyóre ham horos gorí háibolla. Ar zodi ham goríbolla, ham gorédde ítare thiañ dibolla, thiañgún zodi zuar gorí di nofaille, ar uite ham goráiyo farer né? Nofarer. Yíanolla bóli aññí onoráre meérbani gorí Allar waste e hotágan cíyar gorír, onorá faille ze zentú faro entú, zettóran faro ettóran ettóran e zaga inoma modot goríba bóli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore sabskraib, laik, cíyar ókkol.